Aji bi eman khushi para kokai la farm te ahina ase. To tai laga etu khali orange farm ekla nohoi na, tai bee khan pali thake to. Olop sabo koi kena tai ki style te etu bee tani thake etu, tai la style khan olop janibo koi kena tai la farm te ahi kena ase. Kile etu hornet khan tu etu bait lagai kena tai etu bait khabo. Ami khan etu scouting kure na, bisar kena jabo ena ase. Hoilebi etu honey bee tu easy ase tai khan kura dikhia tu. Kile tai khan eni ghas bhal khan phul ula tu bee khan khai. Tu etu kha time te etu niche te daba rakhi thakile tu tai nijor ahina bohi jai. Etu honey bee rearing kura tu, honey bee farming kura tu kina tani kena ghor te ahina rakhe, etu apni khan ke dikhai dibole ja ase etia. Tu ene misamshi narakhe tai khan. Hoilebi etu box banai kena ghas phul ula etu niche te rakhibo aru etu honey bee tu tai nijor ahina etu daba te bohi jabo aru etu bohi ja piche te tai khan loi kena ahina ghor osor te bhal para farm te na ena pale shuru kure. Tu yate neem ghas ase de. Best tu neem ghas aru etu gamari ghas na etu khan osor te bhal ase koi ase. Kila tai laga phul etu bee khan ahina bishi tani tu na tai laga juice tu. Tu etu rakhina thake tu ahe asur hoa ase. Daba banai kena ena rakhi dibo. Bee khan ena ahi jabo. Tu ahi ja piche te tu chanda dangor ase na. Tu etu queen gate ekta loha para banai na ase, etu hali dibo. Tai khan thaki ja tu stable hoise koile. Tu ena hona loi jai kena ghor osor te bhal para pale shuru kure de. Tu ena kura ase. Yate bi ekta ase. Etu bi ase. Tu tai jama hoina bhal para stable hoise koile tu jani jabo. Ama khan bishi jaha shuru kuri jabo. Tu ena hoile tu queen tu thaki jaise. Tu ena hoa piche te queen gate tu halibo. Tu ena bosti te ena kurina farming kuri ase de. Etu bi ase. Bishi jaga te rakhina ase. Aru etu bi ekta jaga te jai kena sabo. Yate bi ahise de. Etu bi ahi jaise. Dikhi ase na? Etu bi neem ghas la niche te ase de. Tu jungle te daba banai kena ena rakhi dibo, ena rakhi dile toh tai khan nijor ahi jabo. Aru aha piche te tai stable hoise koile yate etu queen ke thali dibo, loi jabo. Yate bi ase. Yate bi duita daba rakhina ase. Tina hali ase. Uphale bi hali kena ase. Etu khan tu ahi ase hoile bi etia bi ama bishi hua nai. To that means etu tai la queen tu aha nai. Bosti phale etu honey bee rearing kure tu, honey bee tu loi kena market te ahe tu enia jungle para tani kena ahibo. Ena hoi kena palibo. Ghor osor te bhal para na jaga banai kena ena hoi kena honey produce kure de. Yate bi ekta ase. Etu bi ahi jaise. Sabi. Etu bi uthabole time hua ase. Bishi ahi ase na ama. Queen ahi jaise etu khan tu. Tu poila ami khan idea najani kena etu bee tu polai thake tu khetai kena kute jama kuribo etu collect kurina daba te rakhe. Hoile bi ajikali etu kukai khan tu bee tu kute phul kha ase jungle te, etu khan osor te daba banai kena rakhi dibo. Ene hoile tu tai khan etu jaga bhal bisari kena ahe tu na, bee khan. Kile tai khan bira tu sob khabole la bisara nohoi, hoile bi jaga bhal thakibole jaga khan na, etu khan bisare. Tu daba bhal para banai na rakhi thakishe koile tu, etu bee tu ni ahi jabo. Aro ahi kena tai khan etu, tai khan la ghor bana shuru kuribo. Tu etu time te tai khan daba rakhi thake tu tate jama hoi jai. Tu ene hoina bhal para stable howa piche te tai khan loi jabo, tai khan la farm te hali thake. Aro ena bishi kuri ase. Tu etu jungle te bi bishi jaga te rakhi na ase. Ahia shuru hoise bishi jaga te. Etu 10 over uthi kena ase koa ase. Hoile bi u phale tu jabo napare. Hoile bi etu tai la farm osor te etu olop dikhai dibo koina ase. Aro etia ahi ja khan tani kena rakhia khan tu kiman ase etu bi dikhai dibo moi. Tu yate tu bhal para stable howa piche te ene khan ase de. Ena queen gate na. Ena hali de oi, etu loha tu. Yate ekta ase. Aru yate bi ekta ase oi. Etu bi ahi jaise, bahar para thaki ja khan na. Aru yate bi ase. Etu bi ahi jaise. Queen gate hali dise na. Queen ahi ja khan tu ama borta hoi jabo aru kiba tai olop stable hoi jabo. Tu yate bi ahi jaise. Tu bi bhal para thaki jaise. Yate bi ase oi. Etu bi ula ase. Utu niche te bi ekta ase. Aru ephale utu bi ekta ase. Aru jaina tai la farm house osor te bi ase, dikhai dibo. Aru etia 10 minute majot te na ekta bee na etu rasta te eman ghuri thakise. To ahi kena daba khale ekta thik ghas niche te rakhi thakisile, etia ahi na bohi ase. Etia ahi na jama kuri ase, moi dikhai dibo. Sabi. Etia opor te bishi uri kena thakise to rasta te moi aha time te. To etia bi bhal para bohi ja nai hoile bi ena jama kuri ase de. Tu tai khan la style na bishi bhal ase etu bee tani bole. Kela iman time di kena bisar kena etu bee bira khan etu nabisare, tai khan daba banai kena point point te rakhi dile na. Etu bee khan ahibo aru tai nijor ghor khushi paile tu eni bohi jai. Tu dusra misamsi khuri para nabanabi, etu khuri na gun thakia khan para nabanabi koi. To tai khan etu bishi bhag ula daba tu etu neem ghas na, etu local neem ghas tu etu kati kena daba bana ase. Tu local neem ghas te tu bee na bishi khushi pai koi. Tu ena kuri ase de. Apni khan bi try kuri sabi. Moi bi pale ase. Olop solop pale ase, ghor phale, bosti phale. Yate farm house osor te bi ase de. Yate bi bohi jaise. Aru yate bi hoi. Yate bi ahise na. Sabi. Ena pale ase. Aru jungle te na utha khan bishi ase koa ase yate bi. Ei sob jaga te sabo napare hoise. 10ta opor visit kurina ahise. To sob ahi kena ase. Tai to orange farm ekla nohoi na aru bee bi bishi pale ase tai la farm te. To kile etu bee farm te bhal ase koile tu etu pollinating karne bhal ase. Etu phul ula time te bee tu ahi kena tai la etu nectar koi na, etu sweet juice tu phul te etu khan khai, etu khan na loi kena, kunba ghas te tu phul bhal para naulai, etu khan te tai mila mili kuri dibo. Etu ena hoise koile tu bhal naula khan bi na bee para bhal kuri dibo. Tu ena hoi kena pali thaki ase. Etu para tai la orange bi bishi bhal ase. Bishi dure. Kile etu bee pollinate kurile tu fruits bi na health, bishi healthy hoi aru bishi dure. Etu para apni khan kunba farm kura ase koile tu bee rakhibi. Ena hoile tu fruits la farming khan tu na etu bee bishi bhal ase de. Etu tu aru ena tai khan nishina kuri sabi apni khan bi poisa wala hobo koile na khali etu government side te employment opportunity nahole bi etu financial assistance etu khan narukhibi, nijor sur kuribi. Sur hoise koile tu ki ki hoile bi ahi jabo. Tu pura aji pura ene step in loa sur kuribi. Aru eman khushi pura tai khan ki para ase, etu khan bi olop dikhai di ase. Tu khushi paile tu like, comments dibi. Aru next bi aru log pabo.